umunsi mwiza kandi ndabaramutse ndabifuriza umugisha. Shalom shalom aho muri hose. Uyu ni umunsi rero kandi ni umunsi mwiza Imana iduhaye kongera kuganira, kandi ubu naho tuganira ku kintu bita rendez-vous. Rendez-vous, kuki abantu duhana rendez-vous? Kuki duhana rendez-vous? Duhana rendez-vous kubera ko amasaha y'uwanje n'ay'iwawe bisaba ko tuyahuza, umwanya dufise tukawuhuza, tugahurira ku kintu twasezeranye kidufite inyungu twebwe twese uko turi babiri. Iyo niyo rendez-vous mu ncamake. Hama rero nkacangira akabazo, kuki abantu bumva bavuga ngo amasaha y'abarundi bafise isaha igenda ukwayo, abarundi bafise umunsi ufise amasaha uhera n'amasaha uhereza wabo badasangiye n'abandi bo kuri iyi si. Ahubwo abarundi bafise raisonnement itari orienté ku bintu bibagirire kimaze, ugasanga urahombeje n'umuntu. Rendez-vous rero mwayihanye n'umuntu, mwayihanye kugira ngo muyikurikize. Ujya muntu umweretse ko umwubashe igihe rendez-vous mwahanye uyikurikije, ariko ujya muntu umweretse ko wamusuzuguye igihe rendez-vous mwahanye, we wayihevye ukigira mu bindi, bakaza avuga ngo ndaza kwisigura. Ndakubwira ikintu kimwe, uraza kwisigura ashobora kugutahura, ariko mugabo kugutahura kwiwe ntibiza gutuma aganya umwanya yatakaje ku bwawe. Ugasanga rero abantu turiko turahomba muri ubwo buryo. Urumva gahunda mwahanye uzoba wayubashe igihe ubonetse ku mwanya. Kijya kintu muza kuvugana byerekana ko wagishize mu gaciro igihe rendez-vous mwahanye uyikurikije. Ariko kandi bisigura ko ikintu mwavuganye, ikintu muza guhurirako wagisuzuguye igihe wagiye mu bindi, hama ugacererwa kuri kijya mwavuganye. Kuko kuja mu bindi bisigura ko ivyo bindi ari byo wahaye priorite, nivyo wahaye priorite. Nimba twavuganye duhurire muri ville kuri plaza kugira ngo tuganire ingene twokorana business, wewe ugaca ubona ko kuca kuramutsa umuntu ari byo, donc ugaca uhitamo guca kuramutsa umuntu cyangwa ugaca kuraba umuntu ku kazi, mugaca muganira amasaha karenga, bisigura tout simplement ko vya bindi mwaganira ari byo wahaye agaciro gusumba business twari tugiye kuganira. Hari abantu benshi bamaze guhomba business kubera reka mvuge nti ubube gito bwo kutamenya kubahiriza rendez-vous. Donc akaba avuga ngo ibisanzwe ni umurundi arabitahura, ndaza kwisigura. Uraza kwisigura, wanashaka ashobora no kugutahura, ariko ntibigarura umwanya wamutesheje, ntibiza kugarura umwanya wamutesheje. Nshuti zanje, tugira ibintu bitugirira inyungu bitugirira inyungu. Nta muntu ashobora kuba agiye kugira umubonano wa business ashobora guhagarikwa cyangwa agacerezwa n'ibitebo cyangwa ibihuha cyangwa inkuru zisanzwe. Niba icyo kintu wagihaye agaciro, gihe n'umwanya. Nimba wagihaye agaciro, gihe n'umwanya, je numva atakigoye kirimo, gihe n'umwanya kabisa. Kuko urumva akamaro ko gusezerana no kugira ngo wavyemeye kubera ko ubona uri capable yo guheba ibindi kugira ngo utonde muri bijya bindi mwavuganye. Nico cyatumye uvyemera uvuga ati ibindi ndashobora kubiheba kugira ngo ajye amasaha mboneke. Kuko nababwira namwe kubwira abantu uti murabe ngaha mu ntoki, aha bahita mu mwanya w'intoki. Ariko uyu mwanya ushoboka ari uko izi ntoke nazitandukanije. Urabibona, ngize gutya wa mwanya ntuhari. Ndazifatanije intoke gutya wa mwanya ntuhari. Ariko ngize gutya umwanya urabonetse. Ngaha gutya nta uhari gushika ngize gutya. Aha nta mwanya uhari ngaha gushika ngize gutya. So umwanya uboneka ari uko ushizeho. So rero umuntu umuhanye rendez-vous uba wemeye yuko uzoshiraho umwanya kugira ngo muze guhurira ahantu. Donc bijya bintu ubihaye umwanya. Uyu mwanya rero gukurikize ntacyo uhomba, aho uretse icyo wunguka.
niba taco bikumariye naho byo bavyiza umubwiye ati mutamaje ndumva ko atamanya mfise naco bitwaye ntazo guforsa nta gufata ku nguvu niba ubona taco bikumariye vraiment ntibirikura musezeranira kuko umusezerani yaca afata ko byo bamubwiye ari byo hama agaca abishira muri gahunda kuko twese suko tumeze. Uzumva bavuze ngo amasaha y'abazungu ni kubera ko abazungu baragerageza ica kwemereye akagikurikiza ica kwankiye naco akabanye na kwankiye niko bimeze. Rero natwe nuko nje numva twoterana intege muri ubwo buryo tugerageze gukurikiza gahunda tuba twaseze amasezerano y'umwanya tuba twahanye. Murakoze nibaza ko ikiganiro mwagikunze. Hama rero niba mwagikunze mugisangiza abandi, mugire subscribe, mugire partage. Utari wagire subscribe ukaba umaze kuraba iyi channel ibiganiro bigera kuri 3 harengeranye umaze kuraba ibiganiro by'iyi channel inshuro 3 hageze kugira subscribe. Nuko murakoze rero Imana ibahezagire mugire umunsi mwiza. Bye bye.